Ny mbola vinakataly hoe keminina ngony voly mambibitala na itumbutumbu sy angasiny voly sa muretiko mai vaongety mo va muretiko mai nanondo to channel ko na itoki mathematics naniko na video ngo ko muretiko ngamai na rona previous video sa ta ko itse membalata na solve in algebraic equations ndo na ondo watoka ito ndo na substrain na dana na inequalities inequalities wakanga na solving equations iyo oko indonga na ken special feature sa sanga kina na equal sign ana ka ko click na ni inequality kana balambali iko na rauni wasi saranga wasi rororwa odi algebraic equation si odi inequality minus sign saranga na inequality sign Ebi to na inequality sign maka ertondo tukuna ta na greater than kan sa buli to na basics in na primary school si more than na greater than na greater than kondo rito nga sana matau dusi to ko sana matau greater than sono na rani ro greater than and equal to na smaller than si less than ko rito nga sana mawi ngona basics kimi sa kila chiko na primary school ko rito nga sana mawi watongo se less than and equal to kana ban ni ko na reason to na algebraic equation senga kina na equal sign ko sa buli tungo the inequality sign is replaced ko replace ta kana equal sign sa senga kin ayo sa class ranga you dealing with an inequality ya saranga na ya bunondo to widu ni ko mata ni kana power of identification scan ta katala problem ndona kakuko ichigo na no mu focus iko reason na taro na meaning na numo observation ikuretanga na inequality ndo bertungu do nga bertungu iksa kinda basarang we dealing with an inequality okay ndo naka ndo asaranga na kena mosunye ndo nangoni ko solve kina mo solve takando na algebraic equation akon affect ko la na direction inequality ana nungu tipo we sulebe kendo tu na video ngo nangona iko multiply say divide by a negative number no mucho men negative iko sa muricho na video kento sa mbite chiko na wabu me wakana bridge yongo no mu wabu sa kona inequality sign ke otako so na equal sign go iko nge multiply say divide by a negative number the sign will be reversed kana balembali ke baka kwa rate mena sana matungo say sana mawi nangona ngai ko multiply say divide by negative number ikusana bisu takamiri sana ana na ya busaranga ni inequalities na inequalities duanga na hinto kwa whenever you multiply or divide by a negative number na sign go reverse like ana ka ubina kati jugo menondo tuna ba biwe kanitak na algebraic equations watakene inequalities o kwendo saranga na tipu ona warta kabiko sono taro ko ala ko mena paste pips to la ka mandanga na lumni video iko na rida na inequality ndo la ko talanga mai yo ba usar to nga exam na kona tamatanga ko set na pepa sona mbakira nimbita mai mistel tu ngembasi kamai yo ko ngona na video ngo kendo to na rede kina ni ko talanga ndo available capture taki chugo ndo to prescription ngo kunya mai kinongo itulu na taro Reda na tulu na taro ndo ala ko mai na 2010 eda ko bakanga na algebraic equation kenda nge solve for x kona video muri yo sa sianga kina na equal sign red kongo greater than and equal to kongo greater than and equal to greater than and equal to asara 2010 2015 2017 yo kiko tamatanga singa sir numuchiko the basis non ko sarana ken objective o ko na viso takana sa ine bata usar to ngabena negative yung giri da redi num x rada na x virtu ke tu kinta pamandan x to sarra mandana 2010 rada x ngoi negative kena palembal nangon iko na kote itai na negative ngore da ko na viso takana sa ina rada na x ngoi negative rada na x ngoi negative so na basis na concept ni inequality orto verre de saranga na numudil takana negative number kaya ka iko kutando na negative ka kuningule da bango ko saranga na tarampo iko moda iko mo na reverse takana sa ine
Okay, to sana boro dakaba ngo na dakaba kita na example ngo na 2010, 2015, 2017 mereni wakota na ka kendo tuwe tango takachingo Okay, wakanga ndo tundu solve ne na tabo ndo tu subject. Na subject na x kendo tungir tu bimba chingo na dhiri na tu kena invisible negative 1. Kendo tu sana tiku bivi muri sana ndua. Au tango takachingo na previous example. Untuk tukuno chiko na rational function na rational wakana fraction kena paling balik ke una kota na dhiri na tu so ndo vya kota ili una dhiri siang iko na kota na tu waka sama tak nganggo wakanda na wale tambarua ko wakanda na wale tambarua so iko mona kota ke kama na wale kona tamata ko chiko na fletira kona la huilu so ya sana mona gal kembali koti kona tungo iko na koti sana ndo Laku itu, right? Okay, divide by 2, dapat sana tak? Right, itu kena multiply. So sana ambil mereka 3 minus x, 3 minus x. 3 minus x is greater than equal to negative 1. Kena 2 ya times 2. So 3 minus x is greater than and equal negative 1 times 2. Dapat negative 1 times 2. Negative 2, right? Wacha ikusangi kutana 3. Yatana 3 ngo. Ngo plus 3. Ko kutana plus 3 sana ndua. Lawan nata kapa. What's the opposite of plus? Minus. Good. So minus x is greater than equal to negative 2 minus 3. Ikorani solve takatalungo. Minus 2 minus 3. Another. Minus 5 or negative 5. Okay, ngo ko kento ndo tukuni chikoreta na negative x mo ni boleh talk about negative x toto watanga negative 1 multiplied by x invisible juga na 1 dona 1 indur chungu bakanga na negative mo redang baka indur juga dona 2 invisible tu kana balik ki kusako tana times ngo dama na opposite ni times ki kusako tana times ngo ki ko tana times ngo dama na takap right iko na divide by 1 so ngo na ko tukuni chiko kono ndo total Kewa ka iko multiply se divide by negative number iko na bisa utakana sign. Ke ini kusa kota nganan duongo oko sana all tata sana sign. Kembal ke usa kota nandu sana token x right negative 5 ngo o kota na 1 ya sana divide by that negative 1 da kongo rate sana mata usana raise wi right asana ko sana raise sana mo wi asana nge x is less than negative 1, negative 5 di mana? Asal lagi positive 5. Asal lagi confirm tak. Untuk tu mati ni answer. Ada kan reverse ni sign ni ke? Yo, kau rate tu sana ngo. Ngo sa buki sana ngo. Sa reverse. Asal orang nak kena terang bunyi wala kawana inequality. Whenever you multiply, kau entu zakanga, kau multiply se divide by negative number. Tu tak apa talin tu Okay, ngo la komena 2015, mucho na subject na x ko boleh ka na subject na uchu chini tamata metakos, kembali kona tamata na la ko kona tungo, so la kona plus 2, la ko janan 2. La kona opposite ni plus 2, right, minus 2, so minus 2x greater than 4 minus 2, 4 minus 2, da kona 4 minus 2, right, minus 2x is greater than and equal to 4 minus 2 na 2. Okay, ngo kona tarang ba ako tukun chu. Ngo numu chu kona minus 2x total tanga minus 2 times x. Iku sana baru ko tango na minus 2 times. Ni ko sana ndongo, dama na opposite ni times. Ni times iyo, iku nada na divide. So ko ngo tukun chu kona. Nango nango divide by a negative number. Dama na taka. Nondo tu tip. Iku na reverse taka na sign. Go risara. So kiko sa kota na tuisan ndo sana dap 2 divide by dap negative 2 ko rate tuisan na mataw dap sana right sana bugi ko sana mawi so x is less than now 2 divided by negative 2 is negative 1 mate gori saranga right sa point non tu chuchi ko la komena 2017 jamboro roda sar right sen total la namba so nakanga moda ka ke ko na kota na 2 Kento sa madal takachuchi na negative apa katanga negative 2 times the x greater than 2 iku sana baru kota chungo nongo kona times ko
times negative 2 me ko isanandua. Kiko sakutana negative 2 ngo isanandua. So dapat na opposite ni times ngo. Iko sana dapat divide. So nangona nga iko divide kini ke by negative 2. Dambi chunga na x mo. Kona x mo dambi chunga. Dapat iko sana takabe na sign ngo. Right, the sign is reversed. Kewa sana buki wangu. Oh, risarna. So no final answer, x is less than and equal to the one negative 1. Gori. Wambuta na video ngoni inequalities sa wakota non the two tendencies. So ortono pa uku kutaka baka na algebraic equation. Nakanga mukinda ba. So nongona nangoni ko kotekina na negative divide by negative say multiply by negative. Kakuni ulda mo beso takana sign. Nui takana na wai kur taka tsukubi ko na nongoni turango tisu. Be wandi takana no mo kila kana mathematics. God bless. Naka.